ke kiali gusi kaimo kwe bwato kagucha monene tayo moketa iyo morai tayo moakuma butata iyo kaimo kuiregesa tukaimo ke mambi tugachora barai abo tukababeka birogo ebyo ngaki abo terahera abantu inchera bali ono otogosika naye kwamanya gusika ewe no morai bwense aye gwa masikani yaye morai bwe county yaito aye gwa masikani yaye kora arore oterairi mubwate koboko muimokie motebi encheraneye asobwororo tomusire akonye gusi eng'ombe ukamwe wako eng'ombe ukamwe ekonya nyukimbere eng'ombe ukamwe ekobekerwa erie korema ekobekerwa ekiyokyo kaora irangora ngosari mororogongo unabagaka bagusi nabangina bagusi igotwachira gotebie gusi yaito na Kenya yaito ngobogambe bakora ngaki gusi naye kurache mambi koligia naye okora ngaki gusikwe ondeta abaisuguchungiriwa inu n'abana abamo intu n'abana abamo mwamo gusi togosiberie getabekemo ingi tokobuna koyanyore gesanje tagutabuki nayo choegu ekiao usenke bosano useneke bekera useneli saga naye bantu bache bagokonye naye bwambo kengumbu tororo bokori wow tosikane